Bann kamarad, bonzour, bonswar. Mo espere zot tou korek dan Moris e dan lemond. Be, nou vandredi, le 7 azordi. Konfinnman pa pe respekte ditou an Frans. Malgre 68 000 ka anviron dan 24 er. Katastrof, mo bann kamarad. Me bann dimoun, ils s'en foutent, hein. Zot esey kontign zot lavi kom dabitid. Wey, enn magazin bio, kwa. Wey. Li anvi kas so yenn, li, avek so motosiklet. Hein? Wey, to bizin met to mask deor selman. Ki konpletman absird, hein. Kouma to krwar enn mask servi kelke soz deor? Pa servi nanye. Non, get kot nou ete, nou bann kamarad. Rue Diderot. Se dan 12e arondisman dan Paris. E sa, se Paris. Wey. Laplipar lign metro kontign roule, wey, me pena trafik kom dabitid, kwa. E, get sa. Bisiklet inn vinn mari inportan isi, hein. To bizin konn mont bisiklet. Ek to bizin enn bisiklet. E, pa mal, hein. Wey, kan to ena bisiklet, se mari inportan. Mari inportan. Li servi twa mari boukou. Loto gaspiyaz, hein, pou linstan. Wey. Wey, se bien. Sa mark la, pa kone si koni Moris, sa. Mo krwar pa tro koni, hein, Moris. Skoda. Wey, apre ver 9 er aswar koumsa, kalme net. Pena boukou dimoun. Me lazourne, tousala, me konfinnman pa vreman respekte, hein. Ok. Ale. Bye, zot tou.